В Гудурмесе после реконструкции открыли джумаа мечеть на 600 человек. Святыню имени Табарик Байсултановой, бабушки главы региона, отремонтировали на средства регионального общественного фонда имени первого президента Республики Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. После строительных работ к ней добавилось новое крыло на 150 молящихся. На открытии собрались представители администрации и духовенства района. بيرتك درجة شتو مستو بصوب تجندي شي عملية قهيجة التبيش استياحة ولا وصل ديش ومخكن نانا خلطعوت نعش وبريزيدنت فوندتي أمانيو لا ديكنز بيقم بولتر شنينا تقدير رزق الحق قهيج ملوتشنا كد ملتو حولتشنا قهيجنز ملوتشنا. Здесь же совершили пятничную молитву. Кади Гудурмесского района рассказал о ценности строительства мечетей в исламе. ولم يخشى إلا الله ديره بمسكوا الكارة سير دور دون ماجيك بوقت